nature of the questions that I have. Sometimes it looks like it's a great opportunity for me to learn my job. I don't know how many points. One Dutch journalist was telling me there that on his maths, 11 points will be enough to qualify. Of course, to be in the first group that goes direct to the last 16 will be, of course, more than that. But for me, the competition is step by step, and the first step is qualify. Then, if we qualify before the last match, then we will see if it is possible. But the main objective is to qualify. Our 8 matches were a difficult draw. Were a difficult draw because normally it's at home where you do more points, but at home we have to play Manchester United, Atletico Bilbao, and Olympique Lyon. So we also need to get some points away to compensate the difficulty of these matches. And this point today was an important point. There is one thing that if I was a journalist, I would be always very careful, which is there is a tendency of not give credit to the opposition. For example, yesterday I was saying Manchester United against Twente. Everybody was criticizing Manchester United. Nobody was giving credit to the way Twente played at Old Trafford. And I watched that match and I gave them a lot of credit. So if we had problems against Twente, give credit to Twente. You know, the two wingers are good players. Wolfswinkel, I know from Portuguese, he's adapting now to that position. He's a guy that originally is a striker, so his movements are always from the outside to the inside. The little fellow on the left side create problems to Mulder. He's a good player. He's aggressive. He's technical. He's quick. So give credit to the opposition. Then I don't know if you played football. I did, low level, shit player, but I did it. And when you have a yellow card and you are a defender, you are in trouble. And Jadon got a yellow card minute 12. So to play 75 minutes against a good opponent, away at home, and to play with a yellow card, I can promise you, my friend, is not easy. It's not easy at all. So Jadon did a good job, and we got a good point against a good team. Bazen Türkiye'ye işimi öğrenmeye gelmişim gibi düşünüyorum. Çünkü sorulan sorulara baktığım zaman aslında işimi öğrenmek için iyi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bir üst tura çıkmak için kaç puan gerektiğini bilmiyorum. Biraz önce Hollandalı bir gazeteciyle yapmış olduğum röportajda kendisinin hesabına göre 11 puanın yeterli olacağını söylemişti. Ama tabii ki direkt olarak bir üst tura, playoff oynamadan bir üst tura çıkacak takımların arasında yer almak için bu puandan daha fazlası gerekecektir. Bu turnuvada ben adım adım düşünüyorum. Aklımda olan ilk şey bir üst tura çıkabilmek. Sonrasına bakarız ama adım adım yaklaşıyoruz. 8 maçlık kura bizim için zor bir kuraydı. Çünkü normalde evinizde daha çok puan almayı beklersiniz. Ama biz evimizde Manchester United, Athletic Bilbao ve Olympique Lyon'la oynayacağız. Bu rakiplerin zorluğuna baktığımız zaman bu durumu telafi edebilmek için dışarıda deplasmanda oynadığımız maçlardan da biraz puan almamız gerekiyor. Dolayısıyla bugün almış olduğumuz bir puan bizler için önemliydi. Düşündüğüm bir şey var. Eğer ben bir gazeteci olsaydım birazcık daha dikkatli olurdum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü birazcık şöyle bir yatkınlık olduğunu düşünüyorum. Rakibe hiçbir zaman hak ettiği hakkı teslim etmeyebiliyor gazeteciler. Dün mesela yapmış olduğum röportajda şunu söylemiştim. Manchester United'la Twente'nin yapmış olduğu maçta herkes Manchester United'ı eleştirdi. Kimse Twente'nin Old Trafford'da oynadığını göz önünde bulundurarak onların hakkını vermedi. Ama ben onların hakkını teslim ediyorum.
Eğer biz bugün Twente karşısında zorluk yaşadıysak demek ki rakibimizin hakkını da teslim etmemiz gerekiyor. İyi kanat oyuncuları var. Wolfswinkel'i zaten ben Portekiz'den tanıyorum. Kendisi normalde bir forvet oyuncusu ve içten dışa hareketlenmeleri çok iyi yapıyor. Aynı zamanda sol tarafta oynayan kısa oyuncuları da çok agresif, çok çabuk bir oyuncu. Müldür'e bugün sorunlar çıkarttı. Rakibin de hakkını vermemiz gerekiyor. Siz futbol oynadınız mı bilmiyorum ama ben oynadım. Evet, düşük seviyede oynadım. Kötü bir futbolcuydum ama oynadım. Şunu çok iyi biliyorum ki bir savunma oyuncusu sarı kart gördüğü zaman işler onun için zor olur ki Jadon bugün maçın 12. dakikasında sarı kart gördü. Deplasmanda bu kadar uzun süre sarı kartla oynamak kolay değil. Dolayısıyla ben şunu temin edebilirim ki size bu kadar uzun süre deplasmanda sarı kartla oynamak kolay değil. İşini çok iyi bir şekilde yaptı. Bugün de iyi bir takıma karşı iyi bir puan aldık. I think that one day we need to bring journalists to Samandra so I can sit with them and try to explain them things that in a press conference is a bit difficult to do it because you don't have time to explain everything. Şunu düşünüyorum, bir gün belki de Samandıra'da gazetecilerle oturabiliriz ve ben basın toplantısında açıklamanın zor olduğu şeyleri açıklamayı deneyebilirim. Çünkü burada yeterli vakit olmadığı için her şeyi açıklamak zor. That's always the old story, could be. But could be different if we score one of the two big chances we had with the result 0-0, because there are two big chances. And that chances that we create by the work we did yesterday, which is something that pleases me more. But after their goal, losing 1-0 against a team that is faster than us, they have one engine different than our, different profile of players and team. In that moment when you are losing and you play against a faster team than you, there is always a risk of transition, there is always a risk of them. And yesterday I told that they have, of course, good qualities and they have the right doses of pragmatism. They are not a naive team. They are not the team that sells the beautiful philosophy, but then they lose because they are naive or the coaches are philosophers. He's not a philosopher. He's a good coach. His team is also good on a low block. He's also good going to counter-attack. And losing 1-0, you are in difficulties. I told that to the players. That was at half-time. Of course we have to go. Of course we have to score. Zor bir maçtı. Farklı olabilirdi tabii ki eğer 0-0 iken yakalamış olduğumuz 2 tane net pozisyonun en azından bir tanesini atabilseydik ki bu yaratmış olduğumuz pozisyonlarda aslında dün çalışmış olduğumuz pozisyonlardı. Bu da beni daha da mutlu eden bir durum. Maç 1-0'a geldikten sonra tabii ki bizden daha hızlı bir takıma karşı oynuyoruz. Makine anlamında bizden daha farklı, oyuncu profilleri anlamında bizden daha farklı bir takıma karşı oynuyoruz ve geriye düştüğünüz zaman bu tarz hızlı takımlara karşı geçişlerde risk yaşarsınız. Ben oyuncularıma bunu dedim. Dün de belirtmiştim. Kaliteleri var demiştim. Doğru dozda pragmatizmleri var. Naif bir takım değil onlar. Güzel felsefe satıp ama saha içerisinde naif değiller. Hocaları felsefeci değil, gerçekten iyi bir teknik direktör. Savunma hattı geride olduğunda savunmayı biliyorlar. Kontra ataklara çıkmayı iyi biliyorlar. Dolayısıyla böyle bir takıma karşı 1-0 geriye düşmek zordur. Devre arasında oyuncularıma şunu söyledim. Tabii ki ileri gitmeliyiz. Tabii ki gol atmalıyız. Ama 2'yi yemememiz lazım. Bu yüzden de dikkat etmemiz gerektiğini ve tehlikeli olabileceklerini söylemiştim. Ama ikinci yarıda oyunu iyi bir şekilde kontrol ettik. Topu daha fazla tutarak bunu başardık. Topu daha iyi tutabildik. Topu daha iyi çevirebildik. Bu anlamda daha iyiydik ki 1-0 iken Seba'nın da girmiş olduğu atabileceği bir pozisyon vardı. Genel olarak baktığımda iyi bir maç olduğunu düşünüyorum. Eğer ben bir teknik direktör olarak değil de dışarıdan bir gözle bu maçı izlemiş olsaydım iyi bir maç oldu derdim. Şimdi onların 2 puanları var ama bu 2 puanı Manchester United ve Fenerbahçe'den aldılar. Şimdi önlerinde kazanabilecekleri maçlar var. Dolayısıyla bir üst tura çıkabileceklerini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok iyi bir takım.
I don't like the age of the players. For me, good players, average players, bad players, not the age. He has a brain. He plays with his brain. He understands everything. Who knows if he wants to coach one day, because he has the right brain. The goal we score, we worked yesterday, and that is something that pleases a coach very, very much. And the same thing that happened in the last weekend with him happened today, which is in front of the goalkeeper. No panic, cool, experience, looks at the keeper, sees the open angle and scores. So yes, it's fundamental for us. Because he's not, of course, as fast as he was 10 years ago, I try to play him more times on the right side, because then he comes more to the inside and is less exposed to the open space than he is on the left side. Ben oyuncuların yaşını sevmem. Benim için iyi oyuncular, averaj oyuncular ve kötü oyuncular vardır. Yaş yoktur. Tadic'in beyni var ve beyniyle oynuyor futbolu. Her şeyi anlıyor. Belki ileride bir gün teknik direktör olmak isterse bunu yapabilir. Çünkü bunun için doğru akla sahip. Onun atmış olduğu gol dün çalışmış olduğumuz bir goldü. Dolayısıyla bu bir teknik direktörü daha da mutlu eden şey. Tıpkı geçen hafta olduğu gibi yine kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kaleciyle karşı karşıya kaldığında, kale önünde olduğunda panik yapmıyor, sakin kalıyor. Tecrübeli bir oyuncu kaleciye bakıyor ve açık olan köşeyi görüp vuruşunu yapıyor. Kendisi önemli bir oyuncu. Eğer 10 yıl önceki hızına sahip olsaydı tabii ki o zaman onu daha sağ tarafta değerlendirirdim. Çünkü içe doğru gelebilirdi. Türkçeyi anlamıyorum ama eminim ki insanlar neden solda değil de sağda oynattığımı düşünüyorlardır, ama bugün anladıklarını düşünüyorum. Kendisi tıpkı Edin Dzeko gibi önemli bir oyuncu. Futbolda beyinle oynamak çok önemli. Kendisinde de bu var. I always do that. Yeah. I always shake hands with opposition coaches before the game, after the game. Doesn't matter the result. I always do that. And then nothing. What do you want me to do? You want me to celebrate a point? No, there is no reason to celebrate a point. I'm happy with the point, but there is no reason to be celebrating anything. I just come inside, no reason. Nothing to do with penalties or no. I don't know. I don't know. I have to watch the game to see if there was anything strange. But for me, I don't think anything strange. Just a minute before, you were pretty animated. Before the final whistle, you were pretty animated with the incident in the penalty box. You look pretty animated. No, I think it was just a fall on Szymanski, and he let it go on a dangerous counter-attack. But maybe I was not right. I think the referee did a good job. Even on the cards, I think too many cards for a match that was correct. But at least the criteria was uniform. Ben her zaman bunu yaparım. Rakip hocanın elini sıkarım. Maçtan önce de maçtan sonra da sonuçtan bağımsız olarak, sonrasında da içeri gittim. Herhangi bir sebebi yoktu. Bir puanı mı kutlamalıydım? Yani kutlamak için bir sebebi yok. Tabii ki almış olduğum bir puan için mutluyum. Ama bu kutlama yapmam, saha içerisinde kutlamam için bir gerekçe değil. İçeri girmiş olmamın herhangi bir sebebi yok. Penaltıyla bir alakası yok. Ki izlemedim. Maç içerisinde bir gariplik var mı yok mu? Maçı izledikten sonra göreceğim. Sadece Szymanski'ye yapılan bir faul vardı. Dönüşünde tehlikeli bir kontratağa dönüştü. Ama belki de ben oradaki fikrimde yanılıyor olabilirim. Hakemler iyi bir maç yönetti. Çok fazla kart çıktı maç içerisinde ama en azından kriterler iki takım için de aynıydı. Hem Fenerbahçe hem Twente futbolcuları için. Aynı zamanda İki takım oyuncuları da hakemin iyi performans göstermesinde yardım ettiğini düşünüyorum. İyi bir maç oldu. Thank you and have a good evening.